Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Mas Oen Channel untuk melanjutkan restorasi Mio Sporty atau Mio Smile untuk pemasangan bodi halus. Untuk bodi kanan kiri ini kita beli secara online karena agak sulit untuk repair, memakan waktu yang cukup lama. Ini kita pasang kanan dan kiri dengan beberapa baut pengikat, dan belakangnya juga kita pasang dengan 2 baut pengikat. Selanjutnya untuk behel kita siapkan dahulu untuk dilakukan pengecatan karena kondisinya juga sudah kurang bagus, artinya sudah pudar warnanya. Untuk behel diawali dengan menggunakan primer grey supaya warnanya bisa merata, kemudian nanti dilanjut dengan warna silver. Ini kita harus spray secara merata, dan terakhir kita gunakan clear gloss supaya nanti cat silvernya terlihat mengkilat atau kinclong. Proses pengecatan selesai, tinggal menunggu kering, kemudian dilanjut dengan pemasangan stiker. Sini juga stiker kita beli secara online, dan untuk memasangnya kita harus berhati-hati sedikit demi sedikit untuk menghindari bubble yang ada di tengah-tengah atau di tepi. Nah, untuk bagian kiri juga sama. Apabila nanti terjadi kripel atau cacat di ujung-ujung, kita bisa gunakan hair dryer untuk menghilangkan keriput atau kripel di pinggir-pinggirnya. Setelah stiker selesai dan behel kering, kita bisa pasang behel di sini dengan menggunakan 4 baut pengikat. Kemudian kita bisa lanjut ke bagian tutup mesin. Sebelum dilakukan pengecatan, kita bersihkan terlebih dahulu dengan sabun untuk menghilangkan minyak dan oli serta kotoran. Untuk pengecatan tutup mesin ini kita gunakan primer yang clear, dilanjut dengan warna hitam PP plastik dari Sapporo, di spray secara merata supaya hitamnya rata ke semua bagian, dan terakhir kita gunakan clear doff sebagai sentuhan akhir supaya mirip dengan warna originalnya. Setelah kering bisa kita pasang di bagian sini. Sebelum kita masang jok, kita pasang penutup mesin ini dengan memasang juga ada 4 skrup pengikat, atas 2, di bawah 2. Setelah itu kita pasang jok, ada 2 pengikat baut 10, dan dilanjut dengan mengganti switch bagian kiri. Paralel kita siapkan speedometer, kita akan ganti mika speedometernya dengan membuka klipnya, dan langsung kita gantikan dengan yang baru seperti ini. Dan kita juga beli baru untuk batok bagian belakang, kita bisa langsung pasang di sini. Untuk speedometernya kita bisa pasang langsung menggunakan 3 baut pengikat.
Untuk switch bagian kiri sudah ada di motor, kita lanjut pasang switch baru untuk yang di kanan. Nah ini lokasi masuknya soket itu agak kecil ya, jadi cukup sulit juga, sempit. Jadi kita harus berhati-hati untuk memasang kabel di lubangnya. Setelah itu kita pasang locknya, kita kencangkan, dan ini udah selesai. Kemudian kita pasang switch bagian kirinya, dan kita langsung pasang di stang motornya. Waktu memasangnya kita harus berhati-hati dan setting-setting untuk posisi kabel maupun nanti posisi untuk pemasangan baut pengikat supaya pas. Setelah pas, kita bisa pasang kembali soket-soket, disesuaikan antara soket yang akan kita hubungkan, baik warna maupun bentuk. Selanjutnya kita pasang kabel speedometer. Ini kita masukkan dulu bagian tengahnya, kemudian baru kita paskan bagian pengikatnya. Kita bisa putar dengan tangan berlawanan dengan arah jarum jam. Kemudian juga kita setting lagi bagian-bagian yang masih perlu kita sesuaikan. Nah, ini hasil setelah kita pasang, sudah rapi. Sampai ke belakang juga sudah rapi. Kita lanjut ke bagian batok lampu depan. Ini kita batok juga kita beli yang baru, dan lampunya juga kita ganti dengan yang baru. Kita ada 2 klip pengikat di bagian atas, kita pasang, dan ada 1 pengunci di bagian bawahnya. Ini klipnya cukup kita dorong, kita paskan, kita dorong, dan baut pengunci di bagian bawah kita pasang, dan kita pastikan dia terkunci, dan nanti akan kita setting posisi lampunya di motornya. Untuk lampu kita ganti dengan Osram AC/DC supaya lebih terang dari aslinya, karena ini menggunakan LED, jadi wattnya rendah dan cukup terang. Kemudian kita pasang soket lampu depan, dan kita masukkan di tuas rem kiri, dan kita paskan atau kita setting untuk bisa kita lakukan locking. Kemudian kita pasang skrup pengikat, kanan kiri ada masing-masing 2. Kita lanjutkan dengan memasang spakbor depan. Sebelumnya bracket selang rem kita pasang terlebih dahulu, karena kalau nanti masang belakangan akan terhalang oleh spakbor ini. Nah, ini kita setting dulu spakbor, dan kita pasang 3 baut pengikat yang ada di bawah spakbor. Setelah itu kita lanjut dengan memasang baut pengikat yang ada di kanan ini. Selanjutnya kita siapkan tameng untuk kita pasang. Sebelumnya kita pasang
lampu kecil dan sen di tameng ini, karena tameng ini kita beli baru secara online, sementara lampunya atau rumah lampu sen dan lampu kecilnya bawaan dari yang sebelumnya. Ini kita pasang baut-baut pengikat satu persatu. Setelah baut pengikat terpasang semua, kita bisa pasang di sepeda motor dengan memasang terlebih dahulu soketnya. Ada 2 soket. Nah, kita langsung sesuaikan dan kita tekan untuk bikin lock clipnya, dan kita pasang baut pengikat untuk bracket plat nomor. Dilanjut dengan baut pengikat di bagian bawah tameng ini, ada satu di kanan, satu di kiri. Dilanjutkan dengan memasang baut pengikat di bagian deck. Tidak boleh ada yang terlupakan supaya tidak ada bunyi-bunyi. Selesai sudah pemasangannya, dan ini bodi tampilannya, switchnya kanan kiri baru, mika speedometer baru, batok lampu belakang baru, kemudian pengecatan deck, cover CVT, spakbor belakang, kemudian knalpot. Demikian sharingnya, semoga bermanfaat dan menjadi inspirasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.